Aethon ni i Catalonia, yn benodol i Barcelona, ac aethon ni am gyfnod o 4 diwrnod. Aeth 10 ohono ni, 8 ohono ni o dysgu Cymraeg y ganolfan a'n darparwyr, ond hefyd oedd rhywun o Lywodraeth Cymru a swyddfa'r Comisiynydd, a oedd hwnna'n beth iachus iawn dwi'n credu i ni gael cyfle i sgwrsio ymhlith ein gilydd a dysgu am waith ein gilydd. Mae gyda ni yn y ganolfan dysgu Cymraeg gynllun o'r enw Cynllun Siarad, ble dyn ni'n paru siaradwyr rhugl gyda rhai sydd wrthi yn dysgu. A dyn ni wedi seilio ein cynllun ni ar gynllun yng Catalonia, so oedd ffocws penodol iawn i'r daith i ddysgu mwy am volontariat per la llengua. Ac ers hynny mae wedi bod yn fuddiol, ni wedi gallu cysylltu â nhw i ofyn cwestiynau wrth i ni ddatblygu polisi yng Nghymru. A fi'n siŵr bydd hwnna yn berthynas sydd yn parhau wrth i amser fynd yn ei flaen. Fi'n meddwl yr uchafbwynt i fi oedd dysgu, ac oedd ddiddordeb penodol oedd dysgu sut mae siopau yn cefnogi dysgwyr mas yna ac yn ffurfio rhan o'r prosiect a'r pwysigrwydd o hynny o ran yr integreiddio a sicrhau bod dysgwyr yn teimlo fel bod nhw'n perthyn i'r gymuned yn ehangach wedyn. Wel, ein nod ni yw cael mwy o barau siarad. Mae'n mynd i fod yn anodd i ni ddal i fyny gyda Catalonia lle mae yna filoedd ohonyn nhw, ond yn sicr ni'n gobeithio gallu apelio at fwy o bobl ymuno yn cynllun siarad ni, ond hefyd gwella'r profiad. Felly, yn gyntaf, dyn ni am gynnal mwy o weithgareddau un parau siarad ni. Dyn ni eisiau gwella y safle ar ein gwefan ni ar gyfer parau siarad, a dyn ni eisiau creu ymdeimlad o berthyn, falle gyda cerdyn aelodaeth neu rhyw fath o app, dyn ni'n ymchwilio i hynny ar hyn o bryd. Ni wedi llwyddo fi'n meddwl, achos wnaethon ni ddysgu lot o marheriad ni yn Catalonia, wnaethon ni rhannu arfer da gyda nhw, ond hefyd wnaethon ni rhannu rai o'r heriau ni'n gwynebu yng Nghymru, a ffindo mas bod nhw'n gwynebu yr un heriau mas yng Catalonia. Bod dysgu oddi wrth pobl rhyngwladol sydd mewn sefyllfa tebyg, enwedig pan mae'n trafod ieithoedd llefrifol, yn bwysig bod ni'n gallu dysgu wrth ein gilydd, bod ni'n gallu adnabod arferion effeithiol, a falle'n gallu defnyddio'r rheini fan hyn wedyn yng Nghymru. Yn bendant, dwi'n credu i'r 10 ohono ni fynd ar y daith, Nathon ni nid yn unig ddysgu am Catalonia a'i cynllun siarad nhw, ond fe gaethon ni gyfle i ddod i nabod ein gilydd yn well, trafod gwaith yn enwedig ar draws sefydliadol, a fi'n credu bod hyn rhywbeth arbennig o bwysig ar yr agenda lles, lle mae rai ohono ni yn gaeth i'n cyfrifiaduron, falle yn ein cartrefi yn fwy y dyddiau hyn, felly wi wir yn credu bod pobl wedi gwerthfawrogi'r cyfle yma.